Alhamdulillah, salatu wassalam ala Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita diperdengarkan tadi daripada Profesor Madya, Dato' Dr. Fauzi Naim, Mufti Negeri Sembilan. Alhamdulillah, banyak hikmah dan pengajaran yang kita ambil daripada beliau. Dengan apa yang kita dengar sebentar tadi, kalau saya tidak berbicara sudah cukup apa yang disampaikan oleh beliau. Kata dalam hadis Nabi Muhammad SAW mengatakan la hijrata ba'dal fathi. Kalau sudah ada hijrah, kalau sudah Fathu Makkah tidak ada lagi hijrah. Beliau punya ucapan umpama Fathu Makkah, dah tak ada lagi hijrah. Tapi karena memenuhi permintaan daripada sahibul majlis, sedikit ingin menambahkan dan apa yang disampaikan oleh Sahibus Samahah sebentar tadi. Terlupa nak mengalulukan kehadiran YB Kamarul dan juga semua hadirin dan hadirat yang saya hormati, saya kasihi. Alhamdulillah, penting yang kita dengar daripada Sahibus Samahah mengenai hubungan kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amanah yang diberikan oleh Allah kepada kita adalah baginda Rasulullah untuk dicintai, diikuti, diteladani akhlaknya. Mencintai Rasulullah perintah dari Allah dan juga perintah daripada Rasulullah sendiri. Dan kecintaan ini adalah bersifat taklif, yakni satu arahan, satu perintah yang wajib kita lakukan. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Qul in kana aba'ukum," katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau orang tua kamu, wa abna'ukum, wa akhawatukum, wa azwajukum, wa ashiratukum, wa amwalin taraftumuha, wa tijaratun takhshawna kasadaha, wa masakin tardawnaha ahabba ilakum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau orang tua kamu, anak kamu, saudara kamu, pasangan kamu, keluarga kamu, harta kamu, perniagaan yang kamu khawatir rugi, rumah yang kamu diami, lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya, maka tunggu, dan jihad di jalan Allah, maka tunggulah hukuman Allah kepada kamu. Maka dalam hal ini dahulukan cinta Allah dan Rasulnya daripada 8 hal yang disebutkan oleh Allah. Mencintai Allah dan Rasul lebih daripada keluarga, lebih daripada pasangan, lebih daripada orang tua, lebih daripada anak, lebih daripada perniagaan, lebih daripada harta, lebih daripada kedudukan, bahkan lebih daripada nyawa kita sendiri mengorbankan untuk Rasulullah dan juga untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian perintah dalam Al-Quranul Karim. Adapun perintah dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ahibbullah lima yadhukum bihi min ni'amih wa ahibbuni li hubbillah wa ahibbu ahla baiti li hubbi." Cintailah Allah karena Allah beri nikmat kepada kamu. Cintai aku karena cintamu pada Allah, dan cintai ahli keluarga aku karena cinta kamu kepada aku. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dijanjikan dengan kecintaan ini kebahagiaan kepada mereka yang mencintai Allah dan Rasulnya di dunia, bahagia di barzakh, bahagia di akhirat juga bahagia. Diterjemahkan ungkapan cinta kepada Allah dan Rasulnya yang tak dapat dipisahkan. Yang cinta Allah mesti cinta Nabi, yang cinta Nabi mesti cinta Allah. Tidak boleh dipisahkan antara keduanya. Tidak boleh seorang mencintai Allah tapi tidak cinta kepada Nabi, atau cinta kepada Nabi tidak cinta kepada Allah. Tidak boleh dipisahkan keduanya. Diterjemahkan arti cinta ini di zaman Nabi sendiri, daripada keluarga baginda Rasulullah dan juga daripada sahabat Rasulullah. Bahkan melebihi daripada cinta manusia, cinta binatang-binatang pun juga kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam Sahihul Bukhari ada diceritakan tentang satu kisah yang menarik perhatian kita semua, yaitu al-judh', adanya pokok korma, batang pokok korma yang menjadi sandaran Nabi kalau Nabi berkhutbah. Sebelum dibuatkan mimbar oleh Nabi, ada batang pokok korma yang diletakkan di masjid untuk Nabi bersandar ketika menyampaikan khutbah. Maka dicadangkan oleh sahabat agar supaya dibuatkan mimbar untuk Nabi. Maka dibuatkan mimbar untuk Nabi dengan adanya 3 tangga, dan pada tangga yang ketiga Nabi akan duduk di situ.
Dan yang mencadangkan untuk buatkan mimbar adalah Tamim Ad-Dari. Dalam sejarah nyatakan yang membiayai atau yang sponsor pembuatan mimbar seorang perempuan daripada kalangan sahabat yang hidup di zaman baginda Rasulullah, dibuatkan oleh seorang najjar ahli kayu, membuatkan mimbar untuk baginda Rasulullah. Setelah selesai pembuatan mimbar itu, dan Nabi SAW memulai kali pertama menaiki mimbar untuk menyampaikan khutbah, maka didengar suara tangisan yang semua pada menoleh ke kanan dan ke kiri mencari daripada mana munculnya tangisan itu. Yang ianya adalah kalau mendengar tangisan, pastinya tangisan itu daripada manusia, mungkin orang dewasa atau kanak-kanak pun juga. Tetapi ia tidak melihat ada seorang pun kalangan dewasa ataupun anak-anak yang menangis. Tapi suara rintihan dan tangisan itu semakin lama semakin menguat, semakin mengeras, sehingga mengganggu suara Nabi yang sedang menyampaikan khutbahnya. Maka didapati suara tangisan itu keluar daripada pokok korma tadi, batang pokok korma yang menangis mengeluarkan suara didengar oleh sahabat Nabi SAW. Pokok kayu tak punya perasaan seperti manusia, tidak punya akal fikiran seperti manusia, tapi dia boleh mengekspresikan rasa cintanya mengikut bahasa dan perasaan itu batang pokok korma. Sehingga baginda Rasulullah turun daripada mimbarnya, mendekati kepada pokok itu. Dalam riwayat yang lain seakan-akan ada communicate antara Nabi SAW dengan batang pokok korma. Kadang-kadang diletakkan bibirnya untuk berbisik, kadang-kadang diletakkan telinganya. Kata sahabat, ditenangkan tangisan pokok korma itu umpama seorang ibu yang menenangkan bayinya kalau menangis. Macam mana ibu kalau anaknya sedang menangis kuat itu digerakkan dengan berbagai macam cara untuk menenangkan agar supaya berhenti daripada menangis. Itulah yang dilakukan kepada pokok tadi oleh baginda Rasulullah, sehingga reda tangisan pokok korma itu, dan Nabi terus menaikkan mimbar lagi dan menyampaikan khutbahnya, lalu mengatakan pokok korma tadi tidak tahan berjauhan dengan aku, sehingga dia pun aku beri dua pilihan, antara menjadi pokok korma lagi bertumbuh dengan buahnya dan berpanjangan, atau aku pilihan yang kedua dia menjadi pokok korma di syurga. Maka dia memilih kepada aku untuk menjadi pokok korma di syurga. Kenapa pilih pokok korma di syurga? Karena ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barulah dia puas hati dan redha, barulah berhenti daripada tangisannya. Kata Sayyidina Ahmad ibnu Hanbal radhiyallahu anhu mengatakan bahwasanya kalau Nabi tidak turun dan tenangkan itu batang pokok korma daripada tangisannya, dia akan menangis sampai hari kiamat. Kata beliau, menggambarkan bagaimana batang pokok korma atau itu kayu benda mati ada perasaan, ada cinta kepada Nabi SAW. Itu pun juga dihargai oleh Nabi, rasa cintanya, dengan Nabi turun daripada mimbar dan juga menenangkan pokok korma itu. Kata Sayyidina Hasan al-Basri radhiyallahu anhu mengatakan, kalau ini pokok korma mengekspresikan cintanya kepada Nabi dan dilayan oleh Nabi, mana hati manusia kalau tak punya perasaan cinta dan ta'zim kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi ungkapan cinta kepada Nabi tidak hanya dapat diungkapkan dengan kata-kata sahaja. Akan tetapi cinta kepada Nabi bukan hanya diungkapkan dengan pujian-pujian sahaja. Akan tetapi cinta kepada Nabi bukan mendendangkan kasidah-kasidah sahaja. Walaupun itu adalah bahagian daripada hal yang baik untuk kita mengungkapkan ta'zim kepada Nabi, sayang kepada Nabi. Man ahabba syai'an aktsara min dzikrih. Orang yang dia sayang kepada sesuatu, maka dia akan banyak menyebut sesuatu yang dia sayang. Termasuk daripada apa yang kita baca daripada tadi bait-bait syair dan juga pujian kepada baginda Rasulullah SAW. Namun cinta tadi akan lebih lengkap dan sempurna bila dapat diterjemahkan dengan perbuatan. Cinta tadi akan lebih lengkap dan sempurna bila dapat diterjemahkan melalui ikutnya kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Kalau kamu betul cinta kepadanya, kamu pasti taat kepadanya. Karena orang yang mencintai pasti akan mentaati yang dicintai. Tidak mungkin ada orang mencintai yang dicinta lalu tidak ikut nasihatnya, tidak ikut tegurannya, tidak menerima pesanannya, tidak melaksanakan perintahnya. Cinta jenis apa kalau begitu? Cinta itu adalah dusta kalau tidak diterjemahkan dengan perbuatan dan ikut dengan apa yang dipesankan oleh yang dicintai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajib untuk dicintai dan diterjemahkan cintanya itu dengan ikutnya kita kepada beliau dan peneladanan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala mengutuskan beliau kepada kita adalah dengan tujuan untuk diikuti dan diyakini kebenarannya, diimani kerasulannya, sehingga melihat kepada beliau bukan seperti manusia biasa, walaupun beliau adalah manusia, tetapi beliau adalah manusia dan Rasul. Gelaran Rasul bukan sesiapa boleh meraihnya. Gelaran Rasul bukan sesiapa boleh berusaha untuk mendapatkannya. Untuk menjadi seorang wali, orang boleh beramal untuk diangkat darjatnya sebagai wali. Untuk menjadi seorang siddiq, seorang boleh berusaha untuk mendapatkan darjat siddiq. Untuk menjadi seorang syahid, maka dia boleh berusaha dengan jihad, dia akan mendapatkan gelaran syahid. Untuk menjadi orang alim, dia boleh belajar sehingga dia pandai untuk menjadi orang alim. Tapi untuk menjadi Rasul, tak ada siapa yang boleh berusaha dengan ibadah apapun juga. Dengan ibadah apa setinggi manapun juga. Tak ada siapa dengan ibadahnya akan menjadi Nabi. Tak ada siapa dengan ibadahnya akan menjadi Rasul. Oleh sebab itu, sesiapa yang mendakwa menjadi Nabi dan Rasul karena ibadahnya, kadzab, pendusta, penipu, karena tak ada gelaran Rasul ini boleh didapat dengan usaha ibadah. Tapi itu adalah anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semua para nabi dan rasul bermula daripada Nabi Adam diakhiri dengan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sebagaimana dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Nabi Muhammad itu bukan abah, bukan ayah kepada salah seorang daripada kamu, akan tetapi beliau adalah Rasul dan penutup kepada seluruh para anbiya dan Rasul. Demikian deklarasi dari Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Kerasulan Nabi itu menuntut kepada umatnya untuk diikuti. Disebabkan oleh kerana Nabi yang diangkat menjadi Rasul akan disoal oleh Allah, adakah sudah menyampaikan atau tidak. Dan umat yang disampaikan risalahnya oleh Nabi tersebut akan disoal juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Di saat hakimnya hanya satu, tidak ada lawyer, tidak ada peguam, tidak ada peguam bela atau peguam yang macam-macam, namanya peguam seperti ada di dunia. Yang di akhirat yang ada antara hakim, yaitu Allah ahkamul hakimin, yang maha hakim daripada seluruh hakim. Yang menjadi hakim di dunia nanti akan menjadi mahkum, akan dihakimi oleh yang maha hakim Subhanahu wa ta'ala. Yang menjadi lawyer di dunia akan dihakimi oleh yang maha hakim. Yang menjadi orang zalim dan dihukum di dunia juga akan berhadapan dengan yang maha hakim. Yang dizalimi akan berhadapan dengan yang maha hakim. Tak ada sesiapa yang terlepas untuk berhadapan yang maha hakim Subhanahu wa ta'ala. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alannal mursalin. Kami Allah pasti akan menyoal umat yang kami utuskan kepada mereka Rasul, Rasulnya pun juga kami soal. Jadi tak ada siapa, hatta Rasul pun akan disoal, hatta para anbiya pun akan disoal, para nabi pun juga akan disoal. Semua para anbiya akan berhadapan dengan Allah dan akan ditanya oleh Allah, sudahkah menyampaikan atau tidak. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menyoal kepada Nabi Isa, "A anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah?" Wahai Isa, adakah kamu mengatakan kepada kaum kamu untuk menjadikan aku, yakni Isa, dan ibu aku Siti Maryam, Tuhan selain Allah? Nabi Isa tidak berkata demikian. Yang menuduh Nabi Isa berkata demikian pengikutnya.
Yang menuduh Nabi Isa berkata demikian adalah orang-orang yang datang setelahnya. Maka tuduhan itu dilemparkan oleh pengikut Nabi Isa kepada Nabi Isa. Maka ketika berhadapan dengan Allah, Nabi Isa-nya akan disoal, pengikutnya pun juga akan disoal. Tak akan ada yang terlepas. Kalau ini Nabi, Ruhullah, termasuk daripada ulul azmi juga, akan disoal oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Adakah kita akan terlepas daripada soalan Allah subhanahu wa ta'ala? Masing-masing akan disoal. Siapapun dia, orang alim akan disoal, yang berilmu akan disoal, yang belajar ilmu akan disoal, yang memerintah akan disoal, yang diperintah akan disoal, yang kaya akan disoal, yang miskin akan disoal, laki akan disoal, perempuan akan disoal. Semua tak ada pilih kasih di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala, melainkan akan disoal oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kunci kejayaan daripada soalan di sana adalah ikutnya kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sini. Tidak mungkin ada siapa selamat di sana kalau tidak ikut Nabi di sini. Oleh sebab itu dikatakan kunci kejayaan, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Semua umat aku pasti akan masuk surga kecuali mereka yang tak mau. Kata sahabat mengatakan, siapa yang tak mau masuk surga wahai Rasulullah? Ada orang tak mau masuk surga? Kata baginda Rasulullah, yang taat aku masuk surga. Yang tak mau taat kepada aku, maka dia termasuk orang yang tak mau masuk surga. Tak sebut pun masuk neraka. Jadi hanya dibagi tahu oleh Nabi SAW, faqad aba, dia tak mau masuk surga. Dirinya sendiri yang memilih tidak mau. Dirinya sendiri yang enggan untuk tidak mau masuk surga. Adapun orang yang mahu memilih untuk masuk surga, kuncinya satu, ikut kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Oleh sebab yang demikian, ikutnya kepada baginda Rasulullah melalui perintah Allah tadi dan perintahnya Rasulullah, yang untung yang ikut. Adapun Allah diimani atau tidak diimani, dia tetap Tuhan. Baginda Rasulullah diikuti atau tidak, beliau tetap Rasul. Yang rugi yang tidak mau beriman, yang rugi yang tak mau ikut. Adapun Allah adalah Tuhan, Rasulullah adalah Rasul, kedudukannya tidak akan lebih dengan disanjung, dipuji, diibadah, disembah atau tidak. Allah adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala adqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika mimma indi syai'a. Wahai hambaku, kalau semua makhluk ini yang terdahulu sampai akan datang, mau manusia atau jin, semuanya berada dalam peringkat ketakwaan yang tertinggi. Yani kalau umat manusia dan jin semua punya iman macam para anbiya, tak bertambah kedudukan aku, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajul wahid minkum ma naqasa dhalika mimma indi. Kalau kamu semua daripada umat yang terdahulu sampai akan datang, semua punya hati paling teruk dan paling jahat, macam Fir'aun atau macam Namrud, kata Allah, tak kurang pun daripada kekuasaan aku. Kamu beriman atau tidak beriman, Allah adalah Allah subhanahu wa ta'ala, tak kurang dan tak bertambah dengan disembah ataupun tidak. Ini adalah kemuliaan, keagungan Allah subhanahu wa ta'ala yang amat luar biasa. Tetapi manusia akan beruntung kalau beriman. Manusia akan mendapat pahala kalau beribadah. Manusia akan diberi balasan yang baik kalau dia taat. Dan manusia akan menanggung kerugian kalau ingkar. Manusia akan menanggung hukuman kalau bermaksiat. Semuanya adalah pada pilihan manusia itu sendiri. Faman syaa falyu'min wa man syaa yakfur. Yang mau beriman silahkan, yang tidak mau beriman silahkan, tetapi ketahuilah tidak beriman akan disediakan neraka oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah lindungi kita daripada api neraka, amin Allahumma amin. Dengan demikian kunci kejayaan di dunia dan juga di akhirat adalah ikutnya kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan penting mengikuti baginda Rasulullah dalam segala hal, bukan hanya dalam salat fardu dan salat sunnah, bukan hanya dalam rukun Islam yang 5, bukan hanya di dalam melaksanakan haji dan juga ibadah-ibadah yang lainnya, tapi mengikuti Rasulullah dalam segala halnya. Hatta pada cara makannya kita kena ikut Rasulullah, hatta pada minumnya kita kena ikut Rasulullah, hatta dalam jual belinya kena ikut Rasulullah. Ikut Rasulullah bukan hanya kita beribadah bagi umrah dan haji, tapi dia tidak jujur dalam bermuamalah, tidak amanah dalam jual beli, tidak jujur dalam kata-kata,
Adakah dikatakan dalam Quran atau hadis Nabi, ikutlah Nabi hanya sembahyang 5 waktu saja? Adakah dikatakan oleh Nabi, ikutlah aku hanya daripada puasa dan umrah dan haji sahaja? Bukankah baginda Rasulullah mengatakan, Samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Wahai budak kecil, kalau kamu makan baca bismillah. Makan dengan tangan kanan dan makan makanan yang hampir dengan kamu. Hatta dalam makan pun diajarkan oleh Nabi SAW. Tak cukup hanya makan, nak masuk tandas pun diajarkan oleh Nabi. Bagaimana cara masuk tandas dengan kaki apa, doa apa, diajarkan oleh Nabi. Keluar tandas pun diajarkan kaki apa dan doa apa yang betul dibaca. Nak masuk tandas diajarkan oleh Nabi SAW. Nak pakai pakaian pun diajarkan oleh Nabi. Risalah apa ini yang sampai sedemikian detail untuk kita mengikuti kepada beliau, hatta pada cara pakaiannya. Bukankah beliau kalau memakai pakaian, alhamdulillah alladzi kasani ma wari bihi sawati wa atajammalu fi hayati. Segala puji bagi Allah yang memakaikan pakaian kepada saya untuk saya tutup saya punya aurat dan saya berhias kerana Allah Subhanahu wa taala. Pada cara pakaian kita diajarkan, pada membuka pakaian diajarkan oleh Nabi. Kalau sedetail itu Nabi mengajarkan kepada umatnya, hatta makan, hatta tidur, hatta pakaian, apatah lagi pergaulan kita dengan keluarga, dengan teman, dengan masyarakat, dalam kehidupan kita, semua diajarkan oleh Nabi SAW. Tidak ada sedikit pun daripada apa yang kita lakukan di atas muka bumi ini, melainkan ada teladan pada baginda Rasulullah. Kita perlu membuka minda kita dan memahami, ini insan super luar biasa. Bila kita menjadi suami, ada teladannya kepada beliau. Bila menjadi ayah, ada teladannya kepada beliau. Bila menjadi teman, ada teladannya kepada beliau. Bila menjadi pemimpin, ada teladannya kepada beliau. Bila menjadi rakyat, ada teladannya kepada beliau. Dalam segala hal pun ada teladan kepada baginda Rasulullah. Jika tidak, untuk apa Allah Subhanahu wa taala beritahukan, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Di antara teladan penting yang diajarkan oleh Nabi SAW adalah ketika kita berhadapan dengan fitnah atau berhadapan dengan situasi atau mendapatkan informasi yang tidak jelas. Seorang datang kepada Rasulullah SAW bertanya, Ya Rasulullah, man najah? Uqbah bin Amir bertanya, Ya Rasulullah, man najah? Wahai Rasulullah, apa kunci selamat? Apa kunci sukses? Apa kunci aman di dunia dan juga di akhirat? Baginda mengatakan 3 hal. Yang pertama, ihfad lisanak, jaga kau punya mulut. Yang kedua, wal yasa'ka baituk, hendaklah engkau selesa di rumahmu. Yang ketiga, wabki ala khati'atik, tangisilah salah silap dan dosa kamu. Man najah, apa kunci keselamatan? Ihfad lisanak, jaga mulut. Mulut ini bahagian daripada anggota untuk mengekspresikan apa yang ada di dalam hati. Seperti mana tadi dikatakan Allah sebesemaha, kalau hatinya bersih, maka yang keluar pun adalah hal-hal yang bersih. Innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ala lisanu 'alal fuadi dalila. Sesungguhnya setiap pembicaraan itu hakikatnya dalam hati. Lisan ini hanya ruangan macam speaker untuk nak keluarkan apa yang ada di dalam hati. Alam naj'al lahu 'ainan wa lisanan wa syafatain. Bukankah kami ciptakan untuk kamu 2 mata dan juga aku ciptakan kepada kamu 2 bibir, yang merujuk kepada menunjukkan kepada lisan untuk berbicara. Di zaman kita ekspresi pembicaraan tidak terhad kepada lisan. Di zaman kita pembicaraan bahkan dikira sebagai pembicaraan itu adalah tulisan. Dan setiap perbuatan kita, baik itu perbuatan lisan atau perbuatan mata atau perbuatan telinga atau perbuatan anggota tubuh badan yang 7 yang merupakan rakyat kepada kita, mata, telinga, lisan, tangan, kemaluan, kaki, dan juga perut. Ini adalah kita punya rakyat yang kita tadbir. Kita menjadi Perdana Menteri, kepada kita punya anggota tubuh badan. Kita menjadi presiden, kepada kita punya anggota badan 7 yang kita pimpin rakyat ini. 7 ini adalah menentukan kita selamat atau tidak. Bukankah semua ini adalah amanah dari Allah Subhanahu wa taala? Inna sam'a wal basara wal fuada
kullu ulaika kana anhu mas'ulah. Sesungguhnya pendengaran dan penglihatan serta hati akan disoal. Apa maksudnya soal akan pada telinga? Apa maksudnya mata akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala? Ya, karena ada perbuatan pada mata yang akan disoal. Kalau baiklah perbuatan mata, pahala yang akan diberikan. Memandang orang dengan pandangan kasih sayang, memandang orang dengan pandangan hormat, menggunakan mata melihat Al-Quranul Karim, melihat alam ini sebagai wasilah untuk kenal kepada Allah dengan melihat pandangan keindahan alam, mengingati Allah. Matanya beribadah kepada Allah. Tetapi mata ini bila melihat orang dengan pandangan hina, bila melihat orang dengan pandangan merendahkan, bila melihat aurat orang lain, sama-sama mata diguna, hanya satu tadi untuk ibadah, yang satu untuk maksiat. Mata pun juga akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ayyakadul ladzina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dzikra wa yaquluna innahu lamajnun. Orang-orang kafir dahulu berusaha ingin memudaratkan Nabi hatta dengan matanya sendiri. Wa idza marru bihim yataghamazun. Kalau sahabat itu lalu di hadapan orang-orang kafir Quraisy, mereka main mata satu dengan yang lain untuk perli. Tidak ada kata-kata terungkap dengan lisannya, tapi kata-kata dengan matanya. Kita memberikan isyarat untuk menghina. Ini bahasa mata ada catitannya. Ini bahasa mata dicatat. Wallahi tak ada apa yang miss daripada catatan. Audit di dunia ini apa mau dibandingkan dengan auditnya Allah Subhanahu wa taala, malaikat. Mana ada audit itu akan menghisap isi hati orang akan diaudit. Tidak ada audit berdasarkan laporan kertas saja. Auditnya Allah, isi hati akan disoal, bahasa mata akan dicatat, dan tak ada siapa boleh untuk mengingkari apa yang dilakukan di dunia. Demikian detailnya catatan setiap orang akan berhadapan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, mata ada perbuatan, demikian juga telinga, demikian tangan, wa hakadha. Di zaman ini adalah kita banyak berbicara menggunakan bukan hanya dengan lisan sahaja, tapi dengan tangan, melalui komen dalam Facebook, melalui tulisan-tulisan untuk memarakkan atau mengapi-apikan situasi. Mungkin dia mengatakan gurau je. Mungkin biar seronok begaduh dalam Facebook. Ya hadha, ya muslim, ya mu'min. Tidak ada gurau-gurau di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada nak main-main di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada hal-hal untuk kita nak saja nak buat, maafi. Yang ada di hadapan Allah, ya khair ya syar, yang baik atau buruk semua akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa innal 'abda la yatakallamu bi kalimatin la yulqi laha balan min ridwanillahi ta'ala yarfa Allahu biha ad-darajat. Wa innal 'abda la yatakallamu bi kalimatin la yulqi laha balan min sakhatillah yahwi biha fi jahannam. Kadang-kadang ada seorang berkata dengan satu perkataan yang mungkin dia mengatakannya saja dia berkata, tapi kata-kata itu menepati redhanya Allah, maka dia akan diangkat derajat dengan satu kata itu. Kadang-kadang ada orang berkata dengan satu kata, dia tak peduli atau dia tak sedar atau saja dia berkata, tapi kata-kata itu menepati murkanya Allah, dicampakkan dia ke neraka jahanam dengan satu kata itu. Tidak ada istilah main-main pada Allah Subhanahu wa taala. Ihfaz lisanak, kata Nabi SAW, mau selamat jaga engkau punya mulut. Man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata yang baik atau keep silent. Demikian diikat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam iman dengan menjaga lisan. Man dhamina li ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahul jannah. Siapa orang yang bagi kepada aku jaminan mulutnya dijaga dan di antara dua pahanya, yakni kemaluan, aku jamin dia masuk surga. Karena daripada dua hal orang ini banyak tergelincir dan masuk dalam neraka, wal iyadu billah. Didahulukan lisan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Di zaman sahabat Nabi ada juga orang-orang yang tergelincir. Namanya manusia kadang-kadang tergelincir walaupun dia ada kedudukan yang tinggi. Tidak ada yang lebih tinggi kedudukan melebihi daripada darjat para sahabat. Tapi berlaku juga ada kekhilafan
Dan khilaf ini adalah menjadi satu ibrah dan iktibar kepada kita untuk tidak berlaku kepada kita apa yang berlaku pada kesilapan tersebut yang ditegur oleh Allah, yang diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siti Aisyah dituduh oleh beberapa orang kaum munafikin kalau dia ada hubungan sulit dengan orang lain. Bernama Safwan ibnul Mu'attal. Ketika dalam satu peperangan namanya peperangan Bani Al-Mustalik, baginda Rasulullah membawa Siti Aisyah bersama dengan beliau. Sampai di satu tempat Nabi rehat. Kemudian setelah rehat Siti Aisyah pun turun daripada ontanya. Tidak disedari kalung Siti Aisyah terlepas dan hilang. Maka Siti Aisyah mencari kalung yang hilang miliknya. Tidak disedari perjalanan mencari kalung itu agak jauh, sehingga ketika diseru kepada kafilah untuk menyambung perjalanan, didapati Siti Aisyah belum lagi naik di atas ontanya, namun yang membawa menggiring onta Siti Aisyah tanpa sadar, membawa dan jalan onta tersebut tanpa diketahui kalau Siti Aisyah tak ada di atas ontanya. Dahulu onta yang membawa perempuan, ada rumah kecil diletakkan di atas onta itu supaya perempuan boleh masuk di dalam dan tak terlihat oleh laki-laki, dan juga tak kena panas, juga tak kena hujan. Kalau laki-laki open air, kalau perempuan dijaga. Siapa kata Islam tidak hormat kepada perempuan? Hatta dalam transportnya pun juga dibezakan. Perempuan diletakkan di atas rumah kecil supaya tak kena panas. Pembawa onta Siti Aisyah tidak menyadari kalau Siti Aisyah tidak ada di dalam. Kemudian ketika diseru, diangkat itu onta dan dibawa jalan. Disangka Siti Aisyah sudah ada di dalam. Maka onta pun berjalan. Siti Aisyah setelah jumpa itu kalung, kembali ke tempat di mana tempat rehat, didapati semua orang sudah pergi. Maka dia pun kesedihan. Dia pun keseorangan. Dia pun dalam keadaan tak tahu apa nak buat, nak kejar, tak tahu arah mana. Maka beliau mengambil inisiatif untuk menunggu. Mungkin saja nanti kalau mereka sedar, saya tak ada di atas onta, mereka akan kembali lagi semula ke sini. Itu pun satu cadangan yang baik. Maka dia pun tunggu di situ. Tak lama daripada itu, seorang sahabat Nabi yang lambat dalam perjalanannya bernama Safwan ibnul Mu'attal. Lalu di kawasan tersebut nampak Siti Aisyah sedang berbaring seorang diri. Safwan ibnul Mu'attal melihat Siti Aisyah sedang berbaring, mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanya kalimat itu saja diungkapkan oleh Safwan ibnul Mu'attal. Ini yang cerita Siti Aisyah sendiri. Siti Aisyah terjaga dengan kata-kata tersebut. Maka Siti Aisyah terus jatuhkan tudungnya yang dipakai. Maka Safwan ibnul Mu'attal tanpa banyak bicara diturunkan ontanya, dinaikkan, Siti Aisyah naik, sementara Safwan ibnul Mu'attal menghadap ke hadapan. Tidak melihat bagaimana Siti Aisyah cara naiknya macam mana. Jaga kehormatan, tidak mahu mengurat orang, menghargai kehormatan perempuan, tidak sembang-sembang selama dalam perjalanan mencari peluang. Terdidik di madrasah mana dia? Di university mana Safwan ibnul Mu'attal itu belajar? Menghormati kepada Siti Aisyah. Waktu itu Siti Aisyah sendirian, hanya kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bagaimana dengan zaman kita sekarang, laki-laki dengan perempuan? Minum di kantin bersama, pergi restoran bersama, kononnya sama-sama dapat menjaga diri, percaya tak akan mungkin terjadi apa-apa hal yang tidak diinginkan. Syariat yang turun daripada Allah kepada Rasulullah beritahu begitu. Oh ya, kalau laki-laki perempuan sama-sama merasa selamat, boleh makan bersama, musafir bersama, duduk bersama. Begitukah syariat kata? Tidaklah berdua laki-laki dengan perempuan yang bukan muhrim, kecuali yang ketiga adalah syaitan. Kata Nabi SAW. La yakhluwanna ar-rajulu bimra'atin illa wasyaitan thalithuhuma. Tidak berdua laki-laki dengan perempuan yang bukan muhrim, melainkan yang ketiga adalah syaitan. Zaman kita sekarang, anak muda bagaimana pergaulannya? Anak-anak di sekolah bagaimana pergaulannya laki-laki dengan perempuan? Belum lagi dekat university, macam mana antara laki-laki dengan perempuan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mana sunnah Nabi Muhammad dan tunjuk ajarnya yang perlu untuk dilakukan dan menjadi diaplikasikan dalam kehidupan kita? Adakah itu hanya para sahabat saja diperintahkan berbuat seperti itu? Adakah itu hanya berlaku pada zaman kurun Nabi SAW? Sekarang sudah modern dan sudah ditinggalkan semua ajaran baginda Rasulullah karena kemodernan.
Mula bila ajaran Nabi itu diketepikan dan dikebelakangkan karena modern. Wallahi tidak ada kemodernan melainkan modern yang diajarkan oleh Nabi SAW. Adapun modern yang ada zaman kita sekarang, madhabnya adalah madhab barat atau timur. Amma madhab modern yang benar, madhabnya Nabi Muhammad SAW. Berapa banyak yang sudah tergelincir wal'iyadzubillah daripada hal-hal yang tidak diinginkan. Dasarnya mungkin awalnya adalah percaya. Lama-lama benda-benda yang tidak diinginkan berlaku. Safwan ibn al-Mu'attal tidak berbicara sedikit pun dengan Siti Aisyah selama perjalanan, sampailah dekat dengan Rasulullah SAW. Mula orang-orang yang hatinya sakit, mula orang-orang yang hatinya bermasalah. Bukan masalah hati itu jantung, bukan masalah hati itu membengkak, masalah hati pada sifat, masalah hati yang tidak mahu menghayati tunjuk ajarnya Allah dan Rasulnya. Sehingga salah seorang daripada mereka bernama Abdullah bin Ubay bin Salul, itu tadi Aisyah itu dengan Safwan ketika jalan berdua sekian lama, apa dia buat ya? Mula daripada curiga, mula daripada buruk sangka, mula daripada syakwa sangka yang tidak baik. Jangan-jangan begini, jangan-jangan begitu, ditafsirkan yang tidak baik, yang negatif, mengikut persepsinya yang berpunca daripada busuknya hati. Maka disebarkan, oh Aisyah ada hubungan sulit dengan Safwan ibn Mu'attal. Pindah daripada mulut ke mulut yang lain, daripada mulut ke telinga yang lain, daripada telinga orang itu juga ke mulut kepada orang lain, sampai satu Madinah berbicara kalau Siti Aisyah ada hubungan sulit dengan Safwan ibn Mu'attal, istrinya Rasulullah, kesayangannya Rasulullah, sahabatnya Rasulullah, istri yang dihormati oleh Nabi SAW, istri yang diperintahkan oleh Allah kepada Nabi untuk menikahinya. Siti Aisyah dituduh hal-hal sedemikian. Macam mana tuduhan itu boleh merebak di kota Madinah? Puncanya daripada satu orang yang sakit hati. Saya katakan sakit hati bukan jantung, sifatnya sakit, buruk sangka, busuk hatinya. Sebarkan isu ini, sebarkan sana, sebarkan sini. Ketika semua kena tangkap, yakni pada akhir itu ketika ketangkap, itu pertama yang sebarkan isu Abdullah bin Ubay, wallahi saya tak cakap. Dia tak kena hukum. Sebab dia hanya berdalilkan dengan mulutnya dan bersumpah, wallahi saya tak cakap. Yang lain kena hukum, sebab yang lain mengaku. Adapun ini kenapa tidak mengaku? Munafik, tidak beriman. Dia tak percaya pun dengan Tuhan, hanya menggunakan nama Tuhan sebagai bahan sumpahan untuk menyelamatkan dirinya daripada hukuman. Adakah dia akan terlepas daripada hukum? Wallahi tidak. Di dunia mungkin terlepas hukum. Allah berfirman, wala tawalla kibrahu, orang yang paling menjadi pokok timbulnya isu ini, dan Abdullah bin Ubay bin Salul, baginya azab yang begitu dahsyat. Berbandingkan kepada yang lainnya, dia yang bagi dahsyat. Wallahi sampai hari ini di kuburnya dia diadab oleh Allah Subhanahu wa taala karena fitnah selain daripada dosa-dosa yang lainnya. Janji Allah tak akan dipungkiri oleh Allah Subhanahu wa taala. Asyahid dalam hal ini, kita mengambil hikmah. Hendaklah kita berhati-hati dalam mengungkapkan kata-kata berdasarkan dengan kita punya persepsi. Pastikan apa yang kita fikirkan dan kita yakini berdasarkan dengan satu hakikat yang kalau tidak maka lebih baik kita keep silent dan kita diam. Di dalam Al-Quranul Karim ketika isu ini terjadi, Allah Subhanahu wa ta'ala membimbing para sahabat bila berhadapan dengan isu yang berlegar di tengah-tengah masyarakat. Katanya, laula id sami'tumuhu dhannal mu'minuna wal mu'minat bi anfusihim khaira. Hendaklah, bukankah sepatutnya kalau ada hal-hal yang tidak jelas, hendaklah orang beriman laki-laki dan perempuan memiliki sifat husnudzan, baik sangka. Ayat ini turun kepada Abu Ayyub Al-Ansari dan juga istrinya. Abu Ayyub pulang ke rumah, disambut oleh istrinya. Ya Aba Ayyub, kata istrinya, kamu dengar tidak isu apa yang dikatakan tentang Siti Aisyah? Ada hubungan sulit dengan Safwan ibn Mu'attal. Katanya, ya saya dengar. Betul ke? Kata si istri. Kata Abu Ayyub tanya kepada
istrinya, wahai istriku, kalau yang berjalan berdua masa itu bukan Aisyah, tapi kamu yang berjalan dengan Safwan ibn Mu'attal berdua, adakah kamu akan melakukan apa yang dituduhkan oleh orang lain kepada Siti Aisyah, yang ada hubungan sulit? Adakah kamu akan buat itu? Kata istrinya mengatakan, saya tak akan buat yang seperti itu perbuatan keji. Kata Abu Ayyub, Aisyah lebih baik daripada engkau. Settle masalah. Sikap ini dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Laula id sami'tumuhu dhannal mu'minuna wal mu'minat bi anfusihim khaira. Ini langkah pertama. Langkah yang kedua, ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang tidak mahu menjaga mulutnya tanpa memastikan khabar itu betul atau tidak. Id talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum wa tahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi azim. Adakah kamu menggunakan lidah kamu untuk berbicara tentang isu tersebut, dan kamu bercakap tentang hal tersebut tanpa kamu ada pengetahuan, wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm, yang kamu tak punya ilmu, yang kamu tidak tahu, yang kamu tidak dapat memastikan, yang kamu tidak jelas, kenapa berbicara atas sesuatu yang kamu tak tahu. Wa tahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kamu sangka itu adalah perkara remeh-temeh, kamu sangka perkara itu kecil, kamu sangka hal itu biasa, tapi di sisi Allah itu adalah perkara yang agung. Mana ada lebih agung daripada kehormatan seseorang? Baginda Rasulullah melihat kepada Ka'bah dan mengatakan, wallahi ya Ka'bah, engkau adalah makhluknya Allah yang sangat agung dan dihormati, namun kehormatan orang beriman lebih mulia daripada kehormatanmu. Hati-hati mulut daripada berbicara, dan tangan juga daripada berbicara. Hati-hati komen, jangan tengok komen, karena ianya adalah akan memaksa dan memicu kepada kita untuk kita berbicara hatta dengan tangan kita sendiri. Bila tidak tahu, ambillah firman Allah Subhanahu wa taala dengan sikap kita diam dan tidak memberikan catatan apapun dalam bentuk kata-kata yang kita akan dipertanggungjawabkan ke atas apa yang kita kata. Ya Rasulullah, man najah, wahai Rasulullah, apa kunci kejayaan? Yang pertama, ihfad lisanak, jaga mulut. Yang kedua adalah wal yasa'ka baituk, hendaklah rumah kamu menjadi luas. Luasnya rumah bukan karena ia banglo, luasnya rumah bukan karena ada halaman yang kita boleh tanam selebar lapangan sepak bola. Luasnya rumah bukan karena size dan space. Luasnya rumah adalah bila ibadah kita makmurkan rumah kita. Luasnya rumah bila aktiviti ketaatan makmur di rumah kita. Rumah kita luas walaupun hanya 1 bilik setengah, walaupun tak ada tempat parking, walaupun tak ada tempat untuk simpan kereta. Ianya adalah keluasan rumah bukan diukur pada size. Berapa banyak orang punya rumah yang luas, kalau meninggal dunia pun tetap kembali kepada 3 kali 6 rumah yang ada di barzakh. Itu adalah hakikat yang akan terjadi kepada sesiapapun juga. Wal yasa'ka baituk. Bukankah di dalam Al-Qur'anul Karim Allah juga berbicara tentang rumah, dan kita perlu menjaga rumah? Bukan security guard sahaja yang perlu untuk kita perhati. Ya, kita perlu jaga rumah kita daripada pencuri dan macam-macam dengan security guard. Itu keselamatan, dan itu mesti kita ambil langkah demi keselamatan diri kita dan orang-orang kita sayangi di rumah. Tapi yang lebih utama, untuk kita jaga kita punya rumah daripada pencuri yang tidak dilihat oleh mata, daripada perompak yang tidak dapat dilihat oleh mata, syaitan dan konco-konconya. Dengan apa kita akan jaga rumah kita daripada syaitan? Nak buat mangga yang tinggi atau yang tebal, atau nak bagi password sehingga syaitan tak boleh masuk kita punya rumah? Wallah, syaitan tak perlu pintu nak masuk kita punya rumah. Dia boleh masuk dengan cara apapun juga, syaitan. Tapi akan dapat kita jaga rumah kita daripada syaitan kalau rumah itu diisi dengan ibadah dan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Wahai istri Nabi, baca ayat-ayat Quran di rumah kamu, baca hikmah dan sunnah Rasulullah di rumah kamu. Rumah-rumah Nabi saja diisi dengan ibadah tilawatul Quran dan juga sunnah hikmah.
sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, baginda bersabda, kalau kamu masuk rumah kamu, ucapkan salam. Sesungguhnya salam kamu memberi keberkatan kepada semua yang ada dalam rumah. Kalau kamu masuk rumah, baca doa. Kalau kamu baca doa, syaitan tak akan masuk ke dalam rumah kamu. Itu yang diikuti daripada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, untuk kita dapat terselamat daripada pencuri yang tidak dapat dilihat oleh mata, yaitu syaitan. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah. Yang kedua, yang untuk menyelamatkan kita, wal yasa'ka baituk. Jadikan rumah itu tempat yang selamat, yang lapang dengan ibadah tadi. Yang terakhir, wabki ala khati'atik. Tangisi diri kamu dengan mengingati dosa-dosa kamu. Jangan sibuk dengan dosa orang. Jangan pening dengan apa orang yang buat. Jangan keliru dengan apa besarnya kesalahan pada orang. Orang lain bersalah, bukan kita yang menghukum. Orang bersalah, bukan kita yang berhak untuk menjatuhkan hukuman. Orang bersalah, tanggung jawab dia dengan Tuhan. Seperti mana kalau kita bersalah pun juga bukan orang lain yang menghukum, tapi yang Maha Kuasa akan menghukum. Oleh sebab itu dikatakan, orang yang banyak sibuk memerhati kesilapannya akan kurang sibuk memerhati kesilapan orang lain. Tapi kalau orang yang dia hanya melihat kesilapan orang lain, dia tak akan mungkin melihat kesilapan pada dirinya sendiri. Kata sahabat mengatakan, dosa itu bagi orang munafik, kalau besar sebesar gajah, itu macam lalat dihinggap di hidung macam ni. Tapi orang mukmin, dosa kecil macam gajah. Kalau sudah fokus kepada dosa sebesar gajah, macam mana nak tengok sebesar lalat pada orang lain? Wabki ala khati'atik. Tangisi kau punya silap, tangisi kau punya dosa, perhati kau punya kesalahan. Jangan sibuk dengan kesalahan orang lain. Tiga hal ini menjadi kunci kejayaan yang dijadikan tips oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam majlis yang penuh dengan barakah ini, kita akan ambil tiga hal ini daripada Rasulullah. Kalau kita mahu selamat, kalau kita mahu sukses, jaga lisan, jadikan rumah tempat yang paling selamat dengan ibadah, dan juga fokus kepada kesilapan diri untuk insaf dan bertaubat, dan kembali berbuat taat. Hindarkan diri pada sibuk dengan kesalahan dan kesilapan serta dosa orang lain, maka dia akan termasuk orang-orang yang selamat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang selamat di dunia juga di akhirat, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bimbing kita untuk kita jaga kita punya lisan ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan petunjuk untuk lisan ini sentiasa basah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mampu untuk kita tahan daripada berkata yang tidak baik. Seperti lisan yang kita minta kepada Allah untuk dijaga, tangan juga dijaga untuk tidak menulis kecuali yang baik, untuk tidak komen kecuali yang baik, dan diberikan keupayaan untuk kita jaga lidah daripada tidak berbicara, dan menjaga tangan daripada tidak menulis kecuali yang baik, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan rumah kita rumah tangga yang makmur dengan zikir, dengan salawat kepada Nabi, dengan Quran, dan juga dengan ibadah yang dengannya akan menjadi harmoni kehidupan dalam rumah tangga. Dan mudah-mudahan Allah ampunkan salah silap dan dosa kita, digantikan oleh Allah sebanyak dosa diampunkan dengan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kuatkan istiqamah kita untuk meneladani baginda Rasulullah sebagai tanda cinta, ta'zim, hormat kita kepada beliau sallallahu alaihi wasallam, untuk dapat melihat beliau di dunia, di barzakh, dan juga di akhirat, dan untuk bersama dengan beliau di syurga, ya rabbal alamin. Janganlah engkau hampakan permintaan kami di tempat ini, ya Allah, sementara kami menadahkan tangan kepada engkau dan memuji kepada Nabi yang engkau suruh kami untuk puji kepada beliau. Jadikan doa ini engkau kabulkan, ya rabbal alamin. Jadikan tangan ini kembali ke rumah dengan penuh pemberian daripadamu, ya rabbal alamin, karena engkau adalah Tuhan yang maha mengabulkan doa. Berikan sehat walafiat kepada semua yang hadir, berikan panjang umur kepada semua yang hadir dalam keadaan sehat dan juga diisi dengan ketaatan, sebagaimana tadi kita dengar, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh, sebaik-baik orang yang panjang umur dan baik pula amalnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan hidayah dan taufik kepada sahibul samaha Mufti Negeri Sembilan, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bimbingan dan hidayah untuk menjalankan tugas yang begitu berat, tetapi bila dibantu oleh Allah akan menjadi ringan dan akan menepati kebenaran. Mudah-mudahan beliau dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sebab manfaat yang dapat dimanfaatkan oleh Negeri Sembilan khususnya, dan Malaysia secara umumnya. Khairun nas anfa'uhum
linnas, yang sebaik-baik orang adalah yang banyak memberi manfaat kepada orang lain, dan semua yang hadir diberikan sehat walafiat ya Rabbil Alamin. YB diberikan sehat walafiat, diberikan panjang umur, dibimbing oleh Allah, diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita semua. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mohon maaf kalau kepanjangan.